Cześć, witam Was na kanale Splendid Craft. Dzisiaj pokażę Wam kolejne etapy modyfikacji, które robimy na tym motocyklu. Mamy montaż boberkita, dokładnie będziemy montować tylny błotnik, który jest tylko na razie przyłożony. Pokażę Wam, na czym to mniej więcej polega i pokażę Wam zmiany, które się jeszcze przez ten czas zadziały, a nie nagrywaliśmy. Także zaczynamy. Błotnik montowany jest 4-punktowo. Jedno mocowanie jest typowo pod amortyzatorem, gdzie mamy dwie śruby i teraz zakładam podkładki z nakrętkami. Oczywiście wszystko dokręcamy mocno. Teraz łapiemy drugą śrubę dolnego mocowania, podkładka, śruba i nakrętka. Do tego będzie nam potrzebny klucz imbusowy, klucz 10 i będziemy w stanie zaraz przekręcić. Gdy mamy sobie to wstępnie złapane, przechodzimy do tylnych mocowań. Tylne mocowania równie w prosty sposób łapiemy do oryginalnego mocowania, które jest w wahaczu. Błotnik zaczyna nam się już stabilizować i za chwilę wszystko będziemy skręcać już mocniej, żeby wszystko się dobrze trzymało. Mocowanie przekładamy śrubkę. Pamiętamy o gumowym elemencie w celu zabezpieczenia. To jest element, który nam po części dystansuje. Wkręcamy w błotnik. Łapiemy. Na razie, tak jak wspominałem, wszystko elastycznie, żebyśmy mogli sobie popasować. Dolna śruba tak samo mocowania bocznego wkręcamy w oryginalne mocowanie wahacza. Oczywiście wszystko, tak jak wspominałem, już nabiera sztywności. I teraz będziemy to wszystko skręcać do kupy. I oczywiście nie zapominamy również o podpięciu wiązki elektrycznej. Wiązkę elektryczną wpinamy z boku i kable będziemy chować. No i teraz przechodzimy do przykręcenia już na stałe wszystkich naszych mocowań, żeby konstrukcja nabrała sztywności i błotnik trzymał się motocykla. Do dzieła. Zostało nam sprawdzić, czy instalacja, którą podłączyliśmy, czyli światła, jest sprawna, wszystko działa jak należy. Włączamy zapłon, włączamy kierunkowskazy, włączamy stop. Wszystko działa, także powinniśmy być widoczni na drodze. To tak, modyfikacje, o których nie wspomniałem w poprzednim materiale, a zadziały się w międzyczasie, to na pewno jest wydech. Wydech jest aktywny, z katalizatorami, kompletny, wyspawany ręcznie. Nagrania z produkcji gdzieś tu powinny Wam się przebijać, a teraz przyjrzyjmy się, co tu dokładnie mamy. Oba wydechy mają fabryczne sondy, które sprawdzają cały czas spaliny, jakie mamy w układzie. Monitorują to i przekazują informacje do komputera. No i oczywiście mamy jednostkę sterującą przepustnicami. Na każdy z wydech mamy osobną przepustnicę, która w momencie, gdy mamy ją otwartą, tworzy nam wydech przelotowym, przez co dźwięk jest na pewno słyszalny z większej odległości. Nadaje to basowego dźwięku, przez co stajemy się zauważalni na drodze.
To dopiero początek modyfikacji na tym motocyklu. Dajcie znać, co chcielibyście, żebyśmy zmienili, a pokażemy je w kolejnych odcinkach. Mamy sporo dodatków, które chcemy wykonać na maszynach CNC. Zobaczymy, czy Wam się spodobają. Jeśli macie jakieś pomysły co do tego motocykla, do R18, R90 albo jakiegoś innego, piszcie na nasze sociale, na naszą skrzynkę mailową. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Cześć!